Duszo moja, niech pieśń Twoja głosi Józefowi cześć. On wybrany, niezrównany, więc mu hołdy trzeba nieść. Z nami chwałę niebo całe, niech u Bożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg. Nabożeństwo do Przeczystego Serca świętego Józefa w pierwszą środę miesiąca. Środa pierwsza. Święty Józefie, przychodzimy do Ciebie, aby powierzyć się Twemu przeczystemu sercu. Ono było najgłębiej zjednoczone z sercem Twojej niepokalanej małżonki, Maryi. Wierzymy, że dziś wypraszasz nam łaskę, abyśmy i my odkryli tajemnicę jej niepokalanego serca i przez nie odnaleźli radość umiłowanych dzieci Boga. Od Ciebie pragniemy uczyć się miłości do Maryi. Wraz z Tobą chcemy ją wysławiać i okazywać jej wdzięczność za łaskę, jaką nas darzy. Pomóż nam odkrywać bliską, dziecięcą więź z niebieską Matką, abyśmy kształtowani przez nią, przez jej dłonie, stale przyjmowali dary, jakich pragnie udzielać nam Bóg. Prowadź do Maryi wszystkie dzieci Kościoła, aby dzięki jej macierzyńskiej miłości otwierały się na miłość Stwórcy. Święty Józefie, w Twoim przeczystym sercu pragniemy odnaleźć pomoc we wszystkich naszych potrzebach i trudnościach. Bóg wybrał Cię, abyś wspomagał nas na drodze wiary i wychowywał do pełnego zawierzenia Jezusowi. Pragniemy stale przebywać w cieniu Twojej opieki, aby przy Tobie otwierać się na działanie Ducha Świętego, który umacnia i ożywia wiarę. Przechodziłeś przez ciemności, wzrastając w synowskim zaufaniu wobec Boga. Czysta wiara była dla Ciebie światłem. Ucz nas tak wierzyć, jak Ty wierzyłeś. Tak pokładać ufność w Bogu, jak Ty ją pokładałeś. Pomóż nam zdawać się we wszystkim na Boże prowadzenie. Prosimy także za tymi, którzy utracili wiarę, zrywając więź z Chrystusem. Pomóż im powrócić do komunii z Kościołem. Jan Dobraczyński. Cień Ojca. Był wczesny świt, gdy wyszła przed dom. Przed nią ciągnęły się judejskie góry, niby rozfalowane i zastygłe morze, różowo-fiołkowe w porannym omgleniu. Głęboko wciągnęła w płuca chłodne i suche powietrze. Galilea i Nazaret były piękne, piękniejsze, bardziej kolorowe. Ale tu znajdowała się jej ojczyzna, skalista, naga ziemia, na której wyrosła. Kochała te góry, choć jednocześnie budziły w niej dziwny lęk. Posłyszała za sobą kroki. To wyszła także żona gospodarza. Wyciągnęła ramiona i przeciągnęła się. Teraz Miriam mogła zobaczyć, że kobieta jest jeszcze całkiem młoda. Miała ciało niezniszczone i tylko troski wyryły swe piętno na jej twarzy. Młodość kobiety musiała się buntować przeciwko nieszczęściu. Ale teraz w obliczu gór i poranka wszystko w niej zdawało rwać się do życia. Na twarzy zapalił się na chwilę wyraz radości, ale natychmiast zgasł. Wrócił smutek i bolesne oczekiwanie. Łazarz mniej płakał tej nocy niż zwykle, powiedziała, więc pewno mogłeś odpocząć.
Ja także spałam mocno. Dawno już tak nie spałam. Nie powinnam była tak spać. Powinnaś spać, aby nabrać sił. Zrobiła niechętny ruch ręką. Ciężko przełknęła ślinę. Serce szukało nadziei, ale pamięć już wydobywała ból, jak dzień wydobywa z mroku zanurzone w nim kształty. Po co mi te siły? Jutro ma przyjść kapłan, przyprowadzi ludzi, którzy zabiorą mi dziecko. A tacy moglibyśmy być szczęśliwi, wyrwało się kobiecie. Spróbuj jeszcze jednego lekarstwa. Wiem, że gdy okłada się zmartwiałą skórę płatkami cebuli, bywa, że przychodzi uzdrowienie. Tylu rzeczy próbowaliśmy, westchnęła. Spróbuj jeszcze tego i pomódl się do Najwyższego. Tyleśmy ofiar złożyli. Pomódl się jeszcze raz. Stały naprzeciwko siebie wobec gór, z których słońce ścierało mgłę. Co zrobisz? Pytała kobieta. Pójdziesz dalej sama, czy będziesz czekała na Symeona? Nie wiem. Nie wiem, czy zdoła iść. Dziś ani jutro nie pójdzie. Śpi i jest bardzo wyczerpany. Nie czekaj na niego. Pewno masz swoje sprawy. Zaopiekujemy się nim. A potem mężczyźni odprowadzą go do miasta. Jeżeli tak, to chyba pójdę. Idź. Pewno śpieszysz się do kogoś bliskiego. Tak, zgadłaś. Chciałabym zajść tam, dokąd idę, jak najszybciej. Możesz iść spokojnie. Spełniłaś dobry uczynek i Najwyższy cię wynagrodzi. Lekko potrząsnęła głową. Miała ochotę powiedzieć, on dał mi tak wiele, nie można więcej. Ale tego nie potrafiłaby powiedzieć nikomu. A tym bardziej tej kobiecie, której ból czaił się za każdą chwilą zapomnienia. Jak się nazywa wasza wieś? Zapytała jeszcze. Betania. Gdy kiedyś będziesz tędy szła, nie zapomnij nas odwiedzić. Nie zapomnę. Niech pokój będzie z tobą. I z tobą, dziewczyno. Wchodziła do miasta bramą u stóp narożnika świątyni. Urwista skała przechodziła w mur, tworzyła wysoką pionową ścianę. Aż się kręciło w głowie, gdy się spoglądało w górę. Zanim jeszcze przestąpiła bramę, schodziła w wąwóz cedronu drogą prowadzącą po zboczu góry, porosłej drzewami oliwnymi. Kamienista ścieżka przewijała się między pniami grubymi, jakby opuchłymi. Przez cały czas, gdy szła w dół, miała przed sobą rozbłyszczony w słońcu fronton świątyni. Jej mury dźwigały się ponad ciągnący się nad przepaścią portyk. Tam w świątyni już się widać skończyły ranne obrzędy. I teraz z rusztowań otaczających mury dochodziły powtarzane echem stukania młotów i siekier. Ciągle jeszcze wykańczano budowlę. Herod, jak mówiono, rozkoszował się myślą, że stwarza rzecz niezwykłą. Był dumny z tej świątyni. Nie żałował na jej budowę pieniędzy. Z całego kraju ściągał robotników i kazał im dobrze płacić. Pokryte złotymi i srebrnymi blachami bramy aż się jarzyły w słońcu. Jego blask zdawał się spływać po złotych kolcach, którymi zabezpieczano dach przed ptakami. W pewnej chwili zatrzymała się na ścieżce. Dostrzegła coś, czego nie było dawniej, zanim jeszcze nie przeniosła się do Nazaretu i często widywała świątynię. Na frontonie, nad brązową bramą Nikanora, tam, gdzie poprzednio zwisała odlana ze złota kiść jagód winnych, rozpinał swe skrzydła złoty ptak. Słyszała już o tym od pielgrzymów, którzy wracali z Jerozolimy i opowiadali z oburzeniem o bluźnierstwie, jakie popełnił król, polecając zawiesić na ścianie świątyni rzymskiego orła. Świątynia została tym orłem sprofanowana. Popatrzyła na ptaka i odruchowo spuściła głowę. Wychowana w kapłańskim domu wiedziała, że prawo zakazuje przedstawiania podobizny żywej istoty. Jeśli tego żądało prawo, myślała, tego widocznie chciał Najwyższy.
Gdy ktoś sprzeciwił się jego woli, budziło to zgrozę. On nie chciał być zmieszany ze zwykłymi istotami stworzonymi. W takim razie, kim będzie ten, który został cudownie poczęty? Czy urodzi się zwyczajnie, jak człowiek? Czy będzie dzieckiem żyjącym wśród dzieci i wśród zwierząt, czy też istotą tajemniczą, oddaloną od wszystkiego, co żyje? Kim będzie? Skoro ma być moim synem, będzie chyba człowiekiem. Szybko ruszyła dalej. Biegła w dół, by uciec od tych myśli. Nie chciała ich. Pragnęła we wszystkim poddać się woli Najwyższego. Dnem wąwozu sączył się potok. Był prawie całkowicie wyschnięty. Przekroczyć go można było suchą nogą w każdym miejscu. Z dna wąwozu świątyni nie było widać. Potem minęła bramę, przeszła obok stojącego na zboczu Ofelu pałacu. Zanurzyła się w zapadlisko Tyropeonu. Idąc przez górne miasto, miała nad sobą zębate mury pałacu Heroda, nad którymi wznosiły się wieże, noszące imiona Fazaela, zabitego brata króla, i Mariammy, zamordowanej żony Heroda. Nie zatrzymała się ani na chwilę w murach miasta. Przeszła przez Jerozolimę i opuściła ją bramą obok sadzawki wężów. Znowu miała przed sobą góry. Te, które teraz widziała, znała doskonale. Tyle razy w życiu na nie patrzyła. Z każdym krokiem szła szybciej. Weszła na skalny grzebień, którego grzbietem prowadziła droga do Hebronu, ale potem zaraz skręciła w zielony parów. Serce zaczęło jej bić i biło mocno. Nogi same przyspieszały. Tutaj rozpoznawała każde drzewo. Dzień już zaczął skłaniać się ku zachodowi, ale pora była jeszcze dość wczesna i słońce zachowało swój żar. Długie smugi cienia kładły się pod nogi śpieszącej. Już prawie biegła. Chwilami brakło jej tchu, aż wreszcie wśród zieleni zamajaczył bielą dom, który przez lata był jej domem. Dopadła furtki. Pchnęła ją tak silnie, że aż uderzyła o przeciwległy mur. Biegła ścieżką wśród grządek. Nagle doszedł ją głos, który zawołał: Miriam! Poznała, kto ją woła. Pobiegła w tamtą stronę. Zobaczyła Elżbietę. Stara kobieta śpieszyła także, choć jej przeszkadzało zniekształcone ciało. Ona także musiała niecierpliwie czekać na chwilę spotkania. Już były naprzeciwko siebie z szeroko otwartymi ramionami. Już Miriam miała się rzucić na szyję swojej opiekunki. Lecz nagle stara kobieta zatrzymała się. Niezgrabnie pochyliła się, nieomal przykucnęła w pokornym ukłonie. Miriam zatrzymała się także, zaskoczona. Wydało jej się, że ciotka nie poznała jej, że ją wzięła za kogoś całkiem innego. Elżbieto, powiedziała, to przecież ja. Wielkie mnie szczęście spotyka, że matka mego pana przyszła do mego domu, rzekła kobieta nisko schylona. Jej ręce chciały objąć nogi Miriam, ale ona podźwignęła Elżbietę, przycisnęła do piersi. Co ty mówisz? Zapytała głosem drżącym od wzruszenia. Jesteś najszczęśliwszą z kobiet, bo uwierzyłaś. Miała uczucie, że jej zabrakło tchu w piersiach. Tak, to było zapewnienie wyraźne i oszałamiające. Nie uległa złudzeniom. Nie wyśniła tego, co się stało. Przycisnęła dłonie do piersi, które rozpierała radość. On był. Był prawdziwie. Spełniło się to, na co czekały wieki. I to jej zostało dane to szczęście. Więc wszystko wiesz? Zapytała gorącym szeptem. Wiem, mówiła Elżbieta. I jeśli wątpiłam, otrzymałam potwierdzenie. Bo gdy szłam, by ciebie powitać, dziecko poruszyło się we mnie. Pierwszy raz.
dało znak, że żyje, że jego życie nie jest złudzeniem. Och, teraz nie lękam się niczego. On się urodzi i będzie tym, kim kazano mu być. Mój Jan. Pójdzie przed nim, o Miriam. Stały się rzeczy wielkie i cudowne. Słowa Elżbiety jeszcze bardziej rozpalały jej radość. Była ona niby ogień, który ogarnął suchy krzak i pochłaniała go wśród trzasku i sypiących się iskier. Tej radości nie mogła utrzymać w sobie. Niezwykła była mówić wiele, ale teraz miała ochotę krzyczeć i oznajmiać swoje szczęście całemu światu. Zamknęła oczy. Przycisnęła dłonie do piersi. Nie, niezdolna była zatrzymać dla siebie tego, co wzbierało w jej sercu. Musiała mówić, śpiewać. Bądź pochwalony, Panie mój i Zbawco. Jak mam Ci wyrazić moją radość z tego, że dostrzegłeś Twoją służebnicę pomimo jej małości? Sprawiłeś, że wszyscy ludzie, wszystkie narody, zawsze i wszędzie nazywać mnie będą błogosławioną przez Ciebie. Jaki jesteś dobry, Panie, jaki miłosierny. I zawsze byłeś taki, od wieków. Schodziłeś do pokornych, a upominałeś pysznych. Ubogich wspierałeś, a bogaczom ukazywałeś złudny blask bogactwa. Takim byłeś i takim jesteś. I cokolwiek zapowiedziałeś, wszystko spełniasz. Dzień gasł, przypalając czerwienią szczyty drzew. Ale dla dwóch kobiet przytulonych do siebie wschodził dzień szczęścia, spełniających się marzeń. Litania do przeczystego serca świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, przejęte troską o los Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zjednoczone z sercem Jezusa i Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, mieszkanie cnót, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, wzorze czystości i posłuszeństwa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, gorejące miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, sługi wiernego i mądrego, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zatroskane o błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ostojo prawdy, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, filarze Kościoła, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa,
słodyczy miłości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, nadziejo wątpiących, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najgłębsze w uniżeniu, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najwyższe w bogobojności, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Przeczyste serce Józefa, świętego oblubieńca, Matki Jezusowej i ziemskiego opiekuna naszego Zbawcy, wyjednaj nam u Syna Bożego łaskę, aby i nasze serca stawały się podobne Tobie w milczeniu, łagodności, pokorze i miłości do Boga i ludzi. O serce świętego Józefa, czuwaj nad nami i wspieraj nas po wszystkie dni naszego życia. Amen. Modlitwa do świętego Józefa przekazana w orędziu. Modlitwa ta została przekazana w czasie objawień w Itapiranga wraz z obietnicą, że każdy, kto z wiarą i ufnością odmawiać ją będzie przed obrazem lub figurą świętego Józefa, doświadczy jego pomocy. Ojcze niebieski, Ty sprawiłeś, że w łonie Najświętszej Dziewicy Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Dziękujemy Twojej opatrzności, że wybrałeś świętego Józefa na męża Maryi, na którą zstąpił Duch Święty, wraz z aniołami, którzy oznajmili radość z narodzin Bożego Syna, pastuszką w Betlejem. Oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. Przeczyste serce świętego Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroni nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, strzeż i umacniaj nas. Ojcze niebieski, Ty powierzyłeś losy Jezusa, Twojego jednorodzonego Syna, Maryi i opiece świętego Józefa, który czynem okazał swą gotowość służenia Tobie. Dziękujemy Twojemu boskiemu miłosierdziu, że udzieliłeś mu potrzebnych łask i napełniłeś jego serce taką wiarą, aby mógł wypełniać swoje posłannictwo. Wraz ze wszystkimi świętymi w niebie oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. Przeczyste serce świętego Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroni nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, strzeż i umacniaj nas. Ojcze niebieski, Ty wybrałeś świętego Józefa, na ziemskiego ojca Twojego syna i małżonka Maryi, pełnej łaski. Dziękujemy Twojej miłości, że możemy się także nazywać Jego duchowymi dziećmi, bo Jego oddanie i wierność jest dla nas przykładem, jak służyć Jezusowi i Maryi, aby w nas mogło objawić się dziecięctwo Boże. Wraz z całym Kościołem oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. Przeczyste serce świętego Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroni nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu
niepokalanego serca Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, strzeż i umacniaj nas. Święty, święty, święty Pan, Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Przeczyste serce świętego Józefa, lilio pokory i sprawiedliwości, wraz z niepokalanym sercem Maryi, błagamy Cię, wstawiaj się za nami i uproś nam u Twojego przybranego Syna te łaski, o które Cię prosimy, i zjednocz nas w Twoim sercu z sercem Maryi, abyśmy odnaleźli prawdziwy pokój i odpoczynek w Najświętszym Sercu Jezusa, naszego Boga, Zbawiciela i Króla. Amen. Bądź świętości i czystości, bo Maryi pierwszym był. Przy Panience On wstaje ręce, pierwszy Boże Dziecię czci. Z nami chwałę niebo całe, niebu Bożych złoży lubu, że bez miary swoje dary na Józefa rozdał Bóg. Z Jego ręki znosząc dzięki, nasz Zbawiciel pokarm brał. I piastuna, opiekuna, Bóg wcielony Ojcem zwał. Z nami chwałę niebo całe, niechu Bożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozdał Bóg.